Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, hala'o reuniaun ho Prezidente Autoridade no administradór munisípiu sira, ko'alia kona-ba aprezentasaun planu investimentu munisípiu. Reuniaun ne'e rasik realiza iha salaun Delta Nova, kinta-feira, loron 31 fulan Agostu tinan ne'e. Iha reuniaun ne'e ministériu iha 10 ne'ebé servisu ona ba munisípiu durante ne'e, ohin hamutuk hodi prepara planu asaun anuál tinan 2024 ba munisípiu sira ho orsamentu tinan 2024. Enkuantu iha munisípiu tuir Dekretu-Lei númeru 3, ne'ebé fó kompeténsia ba administrasaun munisipál ba orsamentu retifikativu, sira halo rasik maibé barak liu halo eventu servisu nian. Iha tinan 2021, akontese inundasaun boot. No iha tinan 2023, udan boot konsege estraga buat barak, nune'e administradór sira tenke halo levantamentu ba infraestrutura báziku ba tinan 2024 nian, no halo mós levantamentu ba fundu infraestrutura. Iha ne'e, iha ministériu sira ne'ebé fó ona sira-nia servisu ba munisípiu. Kuaze 10 iha ne'ebá, administrasaun munisípiu para ami mai prepara planu asaun anuál 2024 munisípiu nian ho orsamentu ba tinan 2024. Iha munisípiu tanba regras ne'e Dekretu-Lei 3 ne'ebé fó kompeténsia ba administrasaun munisipál sira orsamentu rasik, ezekusaun sira halo rasik. Maibé barak liu ne'e sira halo eventu servisu. Ita hatene katak foin daudaun iha inundasaun boot, 2021 iha inundasaun, 2023 iha jullu mós udan boot estraga buat barak. Administradór sira mak tenke halo levantamentu ba infraestruturas bázicas ba 2024, i halo mós levantamentu ba fundus infraestrutura, depois sei haruka ba envia obras públikas. Tanba sira mak hela besik liu komunidade. Tanba ne'e mak ohin enkontru ida-ne'e, ohin, kestoens téknikas ho prosedimentus atu preenxe planu asaun anuál. Enkuantu orsamentu ba munisípiu sira tenke fó prioridade ba infraestrutura báziku, no Komité Revizaun Orsamentu mak sei koloka fiskál ba munisípiu sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.